Koman i lé ? Lé la, inpékab, ou mèm, ou lé bien ? Toujour la mèm. Sa va ? Ah, ou sé ki ? Ah, moin sé Sadario, sa. Ah bon, Sadario. Alor, mé kontan oir aou isi, mé lé kontan de resevoir aou isi sur le plateau de Bassin Labou. Ou koné, sé in plato mitik sa, Bassin Labou, hein. Ou la trouv labou isi, ou ? Non, mé parske tout le moun i demann amoin, hein, Bassin Labou, na labou ? Non, na pa labou isi. Non, in ti grin mèm kan nou ariv, mé pa gran shoz. Ben, labou lé dan le non. Hein, voilà. Ah, ou donk, ou fé de la mizik, du reggae ? Reggae, raga, séga. Mé ou lé plis koi ? Lé plis séga. Ou lé plis séga ? Ouais, ouais, ouais. Ah ouais. Ouais, ouais, mi avou, ah bon, ben, ou fé séga avèk bann boug konmsa, ou ? Kan néna in pé dan vèr, zone, rouz, té la, ou fé séga ? Ah, moin, mizisien, donn amoin, mi adapt. Ah, ouais, ouais. De tout fason, se soir, ou la pa ni tousèl. Non. Hein, ou la ni avèk in pakèt de moun. Ah oui. Hein, ou la ni avèk in bonpé mizisien, mi oi azot dèrièr laba, la, gard koman mi oi azot dèrièr laba, atann kozé la, la. Avèk le group Vibration La Lionne, ouais, ouais, mi donn amoin la fors, sérié. Ouais, ouais. Voilà, donk, zartis i anvoy, é moin, ben, mi éséy adapt amoin é anvoy sa sérié pou le pèp. Ouais, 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 hein. É plis séga, plis reggae, plis maloya. Non, maloya, non, pa tro. Maloya, mé ti lanm, ti lanm, mé se soir, sa fé anou koi, ou la ? Ben, se soir, an promié, anvoy in ti raga pou zot. In ti raga. Voilà. Hein, in ti raga, hein. In raga dancehall, in raga urbain, in raga, koman, in raga soft. In raga in ti pé a lansièn. A lansièn. Ouais. Alor, kan ou parl de raga a lansièn, la, moin, mi koné, moin, raga a lansièn, la, parske, eh, ou la vi mon az. Hein ? Ouais, ouais, ouais. Mé in jenn om, ou ? Oui, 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 ouais, avèk in sèrtin az. Ouais, in jenn om avèk de lèkspérians. Oui, konm ou di, konm ou di. Mé ma dans du raga, kan le raga lété dan sé, konm ou di, an balbutiman, sétadir té komans vréman konmsa. É la, ou di amoin, in raga a lansièn. Ouais, nou la éséy anvoy sa pou lé galdem, voilà, nou la éséy, bon, banna ke, ben, le ti gars i rant in pé dan tout stil. Mèt le mikro pli pré, parske sinon sa... Anfin, ouais, in ti pé, voilà, mèrsi bien. Bon, banna ke le ti gars i rant in pé dan tout stil. Voilà, li la anvoy in bon raga pou zot, voilà, i apèl Galdem. Mi éspèr zot va bien aprésié le prestasion. Alor, ésplik amoin se morso-la. Ben, Galdem, poukoi ? Parske tou sinpleman, sé listoir d'in garson ke té vé mèt ali sérièzman avèk in fiy. Ouais. É ke, ben, o moman ou li désid d'èt sérié avèk la fiy, sé la la fiy i di, ben, tro tar, li pran son shemin, li sava. É le gars i fé konprann ali, ben, voilà, ou la voulu fé in ti bout la rout avèk moin, ben, konm i devé sérié, ben, alon marsh ansanm, pou pa pran shemin alé konmsa, lès amoin fé mé prèv. Voilà, Galdem. Juste entre nous. Mé, ah, ben, ékout pa, ékout pa zot, ma fine, zot ékout pa, la. Juste entre nous. Hein, istoir vré oubien sinon pure fiction ? Non, non, pure fiction. Ouais, où toute ressemblance à une fiction réalisée ou réalisable ne serait que pure coïncidence, n'est-ce pas ? Non, non, du tout, sé... Pas du tout ? Du tout, du tout. Sé le gars, li té inspiré konmsa, voilà. Li té inspiré. Non, ouais, sa koman. Voilà, le matin, le gars i ékout, konm li té inspiré. Moin, kan li mont dan pié dan la port, voilà, la di, ah ouais, pourquoi pas ? Pourquoi pas ? Voilà. Hein ? Alé, bon, alor, nou sa ékout sa ? Anvoyé. Alé, bon, alé, lé parti. Alé. Hey ! Yes, sa, mon man. Sa, Dario, sa. Pou tout lé galdem. Hey, sa fé. Kan santiman fine arivé, sé la zot i kouv alé. Donk di amoin koi i fo mi fé. Oh, oh, ma galdé. Lamour lé djobé, sa mi koné. Problèm fo konèt anmené. Donk di amoin koi i fo mi fé. Oh, oh, ma galdé. Mi lès aou fé le bon shoi. Ma lès aou fé le bon shoi. Mi lès aou fé le bon shoi. Oh, ma galdé. Mi lès aou fé le bon shoi. Ma lès aou fé le bon shoi. Pou moin sé moin ke sé le bon shoi. Oh, ma galdé. Jean Bouillon, sé... Ah ouais, moin, Kafrine. On y va, on y va, sé... Sa Dario, sa. Koné lamour, ou koné sa, ou. Moin, mi alé ninport koman. Ou vé lamour, mé ou vé pa dou. Pou sa, ou lès amoin tonbé. Koné lamour, ou koné sa, ou. Moin, mi alé de tanzantan. Si ou vé lamour, bin, shoizi anou. Ou, té gardé. One shot, mi lès aou fé le bon shoi. Ma lès aou fé le bon shoi. Mi lès aou fé le bon shoi. Ou, té gardé. Mi lès aou fé le bon shoi. Ma lès aou fé le bon shoi. Pou moin, sé moin ke sé le bon shoi. Ou, té gardé. Jean Bouillon, sé... Ah ouais, ouais, Kafrine. Jean Lafrans, hey ! Toi-même tu sais, bébé. Kan santiman fine arivé, sé la zot i kouv alé. Donk di amoin koi i fo mi fé. Oh, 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 té gardé. Lamour lé djobé, sa mi koné. Bon, bin, fo konèt anmené. Donk di amoin koi i fo mi fé. Oh, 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 té gardé. One shot, mi lès aou fé le bon shoi. Moin lès aou fé le bon shoi. Mi lès aou fé le bon shoi. Oh, oh, té gardé. Mi lès aou fé le bon shoi. Moin lès aou fé le bon shoi. Pou moin sé moin ki sé le bon shoi. Oh, oh, té gardé. Mi lès aou fé le bon shoi. Moin lès aou fé le bon shoi. Mi lès aou fé le bon shoi. Oh, oh, té gardé. Mi lès aou fé le bon shoi. Moin lès aou fé le bon shoi. Pou moin sé moin ki sé le bon shoi. Oh, oh, té gardé. Yes I, mon man. Sa Dario, sé an dirèk live pou zot si Kanal Austral, pou tout lé gyal dan vibrasion, la, Yann lé la, nou reprézant sa. Show ! Patat ! Eh, nou lé la, nou lé ankor la. Ou la revni, ou la apré ? Bin, touzour la mèm, ouais, touzour. Touzour la mèm, le plato lé ankor laba avèk son batri dési, tout son bann machin dési. É beaucoup, beaucoup de chansons ce soir, mais que du reggae, du dancehall, kosa ou pé fé anou ankor konmsa ? Bin, konm mi di, ouais, moin, mi anvoy in pé tout, donk séga, maloya, raga, seggae, reggae, voilà. La, apré, mi lé avèk in group ke lé bon sérié dan le reggae. Donk, bin, le proshin son d'ayèr, bin, sé in ti reggae. I apèl Mon Vi. É sa, par kont, lé tiré d'in istoir vré. Ah bon, tiré d'in istoir vré. Ah, donk, tout sa ma di talèr, dopi avan. Pou le raga, té pa vré. Ouais. Mé pou le reggae, li lé vré. Le reggae lé vré ? Ouais, ouais, ouais. Ah, dakor, alor, bin, lé gayar, la. É kosa i inspir aou dan le reggae ? I paré ke le reggae, sé in ti pé bann domoun la oblizé dir kékshoz, i shant du reggae. Sétadir ke lé jan la in pé, koman on diré, revandikatèr, sétadir ke li la bezoin de dir ke le gouvèrnman lé pa bon, ke zinpo lé tro shèr, ke le kou de la vi lé... Non, non, mé atann, le reggae, sé sa, avan tou, non ? Bin, le reggae, sé kékshoz... I dépan dan kèl ang ou voi ali. Ah, moin, moin lé plis konm in priyèr, moin, pèrsonèlman. Ah, ou voi ? Ah, moin, ma pa vi vèr zone roz, vèr zone roz. Ah. Vèr zone roz. Vèr zone rouz. Vèr zone rouz. Vèr zone rouz, sé in filozofi, sa. Non, non, c'était un lapsus de foi. Tu sais pourquoi j'ai dit vert, jaune, rose ? Ah, di amoin. Parce que nous, on est en octobre. Ah, bin oui, nou pans tout sé pèrsone, octobre rose. Eh oui, effectivement, hein, pour le cancer du sein. Voilà, exactement. Ben voilà. Ouais, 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 ouais. Au moins, mèm kèlkin ki suiv amoin in ti pé, in gro, gro pansé pou sé pèrsone-la ki viv sa. Bon, in pé kouraz pou zot. É médam, ben, ézit pa osi alé fé dépist azot. Voilà, parske kan lé détèkté trè to, ben, i pé èt soigné. Donk, voilà, pran soin de zot. Exactement. É voilà, ke Bondié protèz azot. Et c'est ce qu'on appelle des maladies de notre ère. Aujourd'hui, lontan, té koné pa sa. Il y avait beaucoup de cas où té pa guéri. Aujourd'hui, c'est des cas qu'on peut guérir, hein. Bien sûr, pli to lé détèkté, pli to i pran an sharz, voilà. Donk, ézit pa alé fé dépisté, tout sa, é pran soin de zot, parske zot na la fami dèrièr, na demoun ki èm azot. Donk, ézit pa alé fé dépist azot, médam. Octobre rose. Et c'est pour ça que Kanal Austral a mis une petite paillette rose sur son logo tout le mois d'octobre. Fors aou, Kanal Austral, fors, fors, fors. Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc, cette chanson-là, k'ou sa interprèt anou dan in ti instan la, in ti reggae qui parle d'une histoire vraie. Oui, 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 complètement. C'est mon vie, voilà, pou dir ke, ben, dan la vi, na dé o, na dé ba, é mèm kan ou lé anba, ben, fo pa dézéspéré, fo pans touzour pozitif pou avansé dan la vi, parske na ke konmsa ou pé gard le moral é avansé dan out vi. D'accord. Sa va tout de suite ? Alon. Lé bon, alon, alon, alon. Lé bon. Lès amoin aprésié mon vi, mon vi, mon vi. Moin mi vé viv ali ozordi. Mon vi, mon vi. Té lès amoin aprésié mon vi, mon vi, mon vi. Moin mi vé viv ali ozordi. Mon vi, mon vi. Lès amoin aprésié mon vi, mon vi, mon vi. Moin mi vé viv ali ozordi. Mon vi, mon vi. Té lès amoin aprésié mon vi, mon vi, mon vi. Moin mi vé viv ali ozordi. Mon vi, mon i fo sé aprésié, avansé, sa tou lé zour. Si sé pa zot manièr pansé, sort dovan, alé kour. Mé lès amoin aprésié mon vi, mon vi, mon vi. Moin mi vé viv ali ozordi. Mon vi, mon vi. Té lès amoin aprésié mon vi, mon vi, mon vi. Moin mi vé viv ali ozordi. Mon vi, mon vi. Mon vi, mon vi. Mon vi, mon vi. Mon vi, mon vi. Mon vi, oui, mon vi. Mé se matin, ou la rouvèr out zié, di Bondié mèrsi. Ou wa bien k'ou néna la santé, la santé. Ah oui. Oubli ton bann problèm finansié, tes ennuis de la vie. Lès ali pou aprésié ton vi, ton vi, ton vi. Té lès ali pou aprésié ton vi, ton vi, ton vi. Mé lès amoin aprésié mon vi, mon vi, mon vi. Moin mi vé viv ali ozordi. Mon vi, mon vi. One shot. Lès amoin aprésié mon vi, mon vi, mon vi. Moin mi vé viv ali ozordi. Mon vi, mon vi. Té lès amoin aprésié mon vi, mon vi, mon vi. Moin mi vé viv ali ozordi. Mon vi, mon vi. Té lès amoin aprésié mon vi, mon vi, oui, mon vi. Moin mi vé viv ali ozordi. Yes I. On est encore là, on est revenu encore après cette chanson. De retour, de retour, de retour. É in pakèt d'artis, in pakèt de mizisien. Yes. Dalon aou mèm ? Ah oui, dalon, dalon. Ben, déjà, le klaviste, Gigi Doro, c'est mon frère. Voilà, c'est mon frère, c'est mon manager aussi. É li la fé rankont amoin mizisien. Voilà, ben, mi va sit banna, na Kader, na Tony Jah, é ben, na Gigi Doro, na Derrick, na Néné. Voilà, ben, sé rienk lé gars, lé talantié sérié, i donn la fors sérié, é sé sirtou, nou partaz mèm valèr mizikalman. Voilà, nou koné ke sé in partaz, ke sé nouri zorèy, nouri lo kèr. É kan mi antann bann gars-la, kan i zoué, ben, pèrsonèlman, ben, mi pé pa anpèsh amoin pran in mikro pou donn paké osi, parske lé la, le vibrasion lé la, é sé pou sa banna i apèl Vibrasion Lion. Exactement, exactement. La, on a tout ce qu'il faut sous la main. Ah oui. Hein, ah oui, oui, oui. Kan ou la bezoin. Kan ou na mizisien konmsa, ou pé pa ne pa shanté. Ou pé pa ne pa shanté, exactement, hein. É ou non sèlman ou shant, ou ékri ou mèm tout bann shanson, ou lé inspiré le matin, le midi, le soir, ou pétèt in ti pé plis. Mèm dan mon somèy. Bien sûr. Ouais, ouais, sé sa, sa. Si afinité, sé dan le somèy. É ou na dé shanson konmsa, dé tèks konmsa k'ou apréann le plis, oubien sinon k'ou ador le plis, k'ou yèm le plis, ki parl pétèt de lamour, oubien sinon d'ot ki parl de la vi de tou lé zour, d'ot ki parl de la politik, ki sé. Oui, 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 bien sûr, bien sûr, bien sûr. É pi apré, pétèt ke d'ot ki parl osi de sé revandikasion k'ou néna é ke ou la anvi de dévoilé a travèr out bann morso, bann shanson. Bien sûr, bien sûr, mésyé Coindin. D'ayèr, mi remèrsi ou lans amoin su sèt pis-la. Avan, zis mi réponn a out késtion, moin la oubli David osi, ki lé a la bas, ki donn amoin osi la fors osi, mi oubli pa pèrsone. Ah, dakor. Té la, i a mi trouv la, la, li pa bat son karé, hein, li pa bat son karé, ben. Mé oui, bien sûr, ben, déza, si mi pé pèrmèt amoin, ma sort in album, i apèl Passionné, é dési, ben, zot i pé antann in pé sak mi fé, lé su YouTube, hein. É bien sûr, ben, dan in promié lié, la mizik, sé sa osi, hein, sé ékstérioriz tout sak néna dan kèr. Donk, néna bann morso ki dénons, ma ékri in morso pou bann patron. in patron ke lé in pé volèr, ke lé in pé gro kèr, pou le bann shèf d'ékip osi ki èm in pé fé la min si lé gars, voilà. Donk sa sé in morso ma la ékri. Ma la ékri osi inn dé son osi, bin, pou la politik, mé sa la zamé sorti. Pétèt inn de sé kat si donn amoin la fors, ma fé sort ali. Lavé pèr de sortir, oubien sé pa késtion ke lavé pèr, sé loportinité la pa prézanté, voilà. Voilà. Moin, ma pa pèr, moin. Atann, la proshèn zéléksion va alé myé. 3 semèn avan. 3 semèn avan. Sa, moin, si néna pou di, nou va di, parske la mizik, sé sa osi, ouais. Ouais, ouais. Voilà, na la mizik fé dansé, na la mizik fé réfléshi, moin mi fé lé dé. Fé lé dé. Donk, big up azot. Ah, voilà. Mé bon, alor, an tou ka, nou la konpri le mésaz. Le mésaz té nèt, klèr é prési. Exactement. Konm di konmsa, i tap pa si koté, i mark dirèk dan le but. Non, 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 voilà, voilà. Une dernière chanson pour que nou finis sèt émision-la. Yes I, yes I. Bin, sa, sé in dancehall, i apèl Dariusa, bin, ki figir sur mon album Passionné osi, voilà. Ouais. Donk, bin, ma voulu mont azot osi le koté ou pé donn paké osi sur la sèn. Ti prestasion sénik, bin, suivi par Vibration Lion, donn amoin la fors sérié. Voilà, mésyé Coindin, mèrsi aou osi, parske, voilà, ou donn la fors o pèp, ou koné resevoir, ou koné akéyir. Bien sûr. Voilà. Mé dan tout sa, sé ou le pasioné, hein. Moin, mi lé pasioné, moin. Voilà, d'ayèr, lalbom i apèl Passionné. Exactement. Hein ? Passionné. Passionné, passionné, passionné. Yes. É bon, nou sa ékout sa tout de suite. Anvoyé. É nou va remèrsié tout de suite tout sé jan ki lé vni avèk ou zordi, hein. Yes, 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 yes. Tout bann-la, hein, ki té mizisien, é ki té pétèt pa osi mizisien, mé nou, azot dan koin laba, hein. Si, si, mèrsi, mèrsi tout lé bann frèr, tout lé jan ki suiv, voilà, tout demoun ki donn la fors, de pré ou de loin. Exactement, hein. Mèrsi azot. Bann-la osi de lot koté laba. Hein, mèrsi bien. Alèz. É mèrsi aou, mésyé Coindin. Mèrsi pou la fors ou donn kréol. Sa fine, ou anlèv le mésyé devan, hein, é anlèv Coindin, apèl amoin Jean-Claude, lé bon, hein. Mèrsi Jean-Claude. Lé bon, ok. Lé bon, sé konmsa, Dariusa. Sa. Alé, à bientôt. Big up. Na trouv sa La Rényon. Alé, à bientôt. Sa Dariusa. Hey! Sa Dariusa. Pas mé sa dan zorèy la. Koman i lé ? Koman i lé ? Kout sa, mon man. I di Dario, lé konmsi Dario, lé konmsa Dario, li fé si Dario, li fé sa dan lé moun, lé pa si dan lé moun, lé par la. Mèrsi, oui, Dario, lé konmsi Dario, lé konmsa Dario, li fé si Dario, li fé sa dan lé moun, lé pa si dan lé moun, lé par la. Mèrsi, oui, lé gars dékonn si moin, i plan si moin, dékonn si moin. La di konmsa ke mon fami sé in bon parien. Mi koz avèk le pitin, mi manz avèk le rekin. La di koman dan la koté, mi koz avèk le shien. Dan mon moiyin, ma moin, ma pa ranpli shagrin. An plis ke sa, ti koné pa, ton ti frèr i fim le soir. Mon fami lé pa bien, alé vien redrès amoin. Mé pa mon foi si tou lé zour, ti vien bien. I di Dario, lé konmsa Dario, lé konmsa Dario, li fé si Dario, li fé sa dan lé moun, lé pa si dan lé moun, lé par la. Mèrsi, oui, Dario, lé konmsi Dario, lé konmsa Dario, li fé si Dario, li fé sa dan lé moun, lé pa si dan lé moun, lé par la, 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 oh, hey. Kout sa, mon man. Hey, sa Dario, sa. Avèk le group Vibration Lion, sur Kanal Austral. Pas mé sa dan zorèy, oh. Lé gars i rèv de moin, i anvi de moin, i anvi de moin. La di konmsa, tout lé nivo ke mi gingn le matin. Ma pa tayé pou gagné, ma transpiré, travayé. Di atann, pèk mon suèr, lé gars la fini par payé. Anvi pa ton voizin, ankor moin té kopin. Parske sinon, tou lé matin sera in sal pétrin. A shakinn son shemin, a shakinn son dèstin. Eh, mix sa. Lé gars i rèv de moin, i anvi de moin, i anvi de moin. La di konmsa, tout lé nivo ke mi gingn le matin. Ma pa tayé pou gagné, ma transpiré, travayé. Di atann, pèk mon suèr, lé gars la fini par payé. Anvi pa ton voizin, ankor moin té kopin. Parske sinon, tou lé matin sera in sal pétrin. A shakinn son shemin, shakinn son dèstin. Eh. I di Dario, lé konmsi Dario, lé konmsa Dario, li fé si Dario, li fé sa dan lé moun, lé pa si dan lé moun, lé par la. Mèrsi, oui, Dario, lé konmsi Dario, lé konmsa Dario, li fé si Dario, li fé sa dan lé moun, lé pa si dan lé moun, ok. One shot. I di Dario, lé konmsi Dario, lé konmsa Dario, li fé si Dario, li fé sa dan lé moun, lé pa si dan lé moun, lé par la. Mèrsi, oui, Dario, lé konmsi Dario, lé konmsa Dario, li fé si Dario, li fé sa dan lé moun, lé pa si dan lé moun, lé par la, la, la.